Los 10 estados de Estados Unidos donde se habla más español. Puesto número 1, California. California no solo es el estado más poblado de Estados Unidos, también es, sin duda, el que más habla español, con más de 10 millones de personas que usan el español en casa, lo que representa alrededor del 26.34% de su población total. California lidera la lista nacional de estados hispanohablantes. ¿Pero por qué es así? ¿Cómo llegó este estado a ser la cuna del español en Estados Unidos? Para entenderlo, tenemos que remontarnos a la historia. California fue parte del Virreinato de Nueva España desde 1542, cuando fue explorada por Juan Rodríguez Cabrillo. Durante siglos estuvo bajo dominio español y después pasó a formar parte de México. No fue hasta 1848, tras la guerra entre Estados Unidos y México, que California se incorporó al territorio estadounidense. Ese pasado hispano está profundamente arraigado en su cultura, en sus ciudades, como Los Ángeles, San Francisco, San Diego, en su arquitectura, en su comida y, por supuesto, en su idioma. Hoy, California es el hogar de una de las comunidades hispanas más grandes y diversas del mundo. En ciudades como Los Ángeles, Fresno, San José o Santa Ana, se escucha español en las calles, en las escuelas, en los medios y hasta en la política. El crecimiento del español en este estado no es casualidad, está impulsado por varias oleadas de migración desde México, Centroamérica y Sudamérica. De hecho, más del 39% de los californianos se identifican como hispanos o latinos, lo que convierte a esta comunidad en un pilar fundamental de su economía, sociedad y cultura. El español no solo se habla en casa, se transmite por radio y televisión, en periódicos, en escuelas bilingües y en campañas electorales. Las autoridades estatales incluso han implementado políticas públicas para ofrecer servicios en español, reconociendo la importancia de esta comunidad. ¿Sabías que California tiene más hispanohablantes que la mayoría de países hispanoamericanos? Así es. Si fuera un país independiente, sería uno de los 5 países con más hispanoparlantes del mundo. Pero eso no es todo. California tiene una conexión histórica muy curiosa con el estado número 3 de esta lista, Nuevo México. Ambos compartieron el mismo origen bajo dominio español y hoy conservan nombres de ciudades, festividades y una identidad profundamente ligada al idioma. Pero antes, vamos con el puesto número 2. Puesto número 2, Texas. Si hay un estado donde el español se siente como en casa, ese es Texas. Con más de 7.7 millones de personas que hablan español en casa, Texas representa el 24.43% de su población total. Es el segundo estado con más hispanohablantes en todo Estados Unidos. Y algunos dicen que, culturalmente, podría ocupar el primer lugar. La razón, su historia lo explica todo. Antes de ser parte de Estados Unidos, Texas era territorio mexicano. De hecho, en 1836 se independizó brevemente como República de Texas. Y no fue hasta 1845 que se anexó a la Unión Americana. Pero incluso antes de eso, Texas ya tenía raíces hispanas. Las misiones españolas, como la famosa Misión del Álamo, marcaron el inicio de una herencia que sigue viva hasta hoy. El español se convirtió en un idioma cotidiano, tanto en el ámbito rural como en el urbano, y su uso nunca desapareció. Al contrario, creció y se fortaleció. Hoy, en ciudades como Houston, Dallas, Austin y San Antonio, el español forma parte esencial del paisaje sonoro. En barrios enteros, es normal que los letreros, menús, anuncios e incluso los discursos políticos se den en ambos idiomas. No es raro encontrar supermercados, restaurantes, escuelas y clínicas donde el inglés es secundario frente al español. La comunidad hispana texana no es solo grande, es profundamente influyente. La cultura Tex-Mex, una fusión de tradiciones mexicanas y estadounidenses, ha dado al mundo una identidad única. Desde la gastronomía con los tacos de brisket hasta la música tejana y el arte chicano. En Texas, los medios de comunicación en español no son una alternativa, son protagonistas. Cadenas como Univisión y Telemundo emiten desde Houston y Dallas. Hay estaciones de radio que transmiten exclusivamente en español, periódicos bilingües y medios digitales hispanos con gran audiencia. Un dato interesante, si juntáramos solo a los hispanohablantes de Texas, superaría la población total de países como Paraguay, El Salvador o Nicaragua.
Texas por sí solo podría ser un país hispanoamericano de tamaño considerable. A diferencia de California, donde hay más diversidad de orígenes hispanos, en Texas la mayoría proviene directamente de México. Y esa conexión con el país vecino no solo se ve en la cultura, también en el flujo constante de familias, negocios y tradiciones que cruzan la frontera. Pero atención, porque al igual que Texas, Nuevo México también fue territorio mexicano. Y aunque es mucho más pequeño, tiene una peculiaridad histórica que lo hace único y que lo conecta con nuestro estado número 1. Quédate para descubrirlo porque lo que veremos en el próximo segmento te va a sorprender. Puesto número 3, Nuevo México. Nuevo México no solo sorprende por su paisaje desértico y su arquitectura colonial, también es el estado con mayor proporción de personas hispanas en todo Estados Unidos. Aunque ocupa el puesto número 3 en cuanto a número total de hispanohablantes, Nuevo México tiene un dato único y contundente. Casi la mitad de su población total es de origen hispano o latino, y más del 22,9% de sus residentes hablan español en casa. ¿Cómo se explica esto? Todo comienza hace más de 400 años, cuando exploradores y misioneros españoles llegaron a esta región en busca de nuevas rutas y territorios. En 1598, Juan de Oñate fundó el primer asentamiento europeo permanente en la zona, dando inicio a un legado colonial que aún se respira en cada rincón del estado. Durante siglos, Nuevo México fue parte del Virreinato de Nueva España y luego del territorio mexicano hasta la firma del Tratado de Guadalupe Hidalgo en 1848. Desde entonces forma parte de Estados Unidos, pero a diferencia de otros estados, nunca perdió su identidad hispana. En Nuevo México el español no es un idioma extranjero, es parte del día a día. Las calles, los apellidos, los platillos, las escuelas, todo tiene raíces hispanoamericanas. Es común ver carteles oficiales bilingües, formularios gubernamentales en español y campañas políticas diseñadas para una población totalmente bilingüe. Pero lo que hace realmente especial a Nuevo México es su hispanidad ancestral. A diferencia de otros estados donde gran parte de la comunidad hispana es migrante de primera o segunda generación, aquí existen familias hispanas cuyos apellidos se remontan al siglo XVII. Muchos de ellos descienden directamente de colonos españoles que se establecieron antes de que existiera siquiera el país. Es decir, aquí el español no llegó, nunca se fue. ¿Sabías que Santa Fe, la capital de Nuevo México, fue fundada 10 años antes que los colonos ingleses llegaran a Jamestown, Virginia? Es una de las ciudades más antiguas de América del Norte y también una de las más hispanas. ¿Recuerdas cuando dijimos que California tenía algo en común con Nuevo México? Pues aquí lo tienes. Ambos estados fueron parte de la misma estructura colonial, el Virreinato de Nueva España. Y aún hoy conservan su arquitectura, sus nombres y sobre todo su idioma. Pero Nuevo México es solo el inicio de una cadena de estados donde el español crece sin parar. ¿Quién ocupa el lugar número 4? Te va a sorprender, porque no está en la frontera ni en el oeste del país, sino en el sureste. Puesto número 4, Florida. Florida es sinónimo de playas, sol y también del español. En este estado, el idioma no solo se habla, se vive, se escucha en cada esquina y se respira como parte de una identidad compartida. Con más de 4.6 millones de personas que hablan español en casa, Florida representa el 19.37% de su población, y aunque ocupa el cuarto lugar en cantidad, su presencia cultural hispana es una de las más vibrantes y mediáticas de todo el país. Pero a diferencia de los estados fronterizos como California, Texas o Nuevo México, donde la mayoría de los hispanos tienen raíces mexicanas, en Florida la historia es distinta. Aquí, las grandes protagonistas son las comunidades caribeñas. Cubanos, puertorriqueños, dominicanos y venezolanos han transformado el paisaje social y lingüístico del estado. Especialmente en el sur de Florida, el español es tan común como el inglés. En el condado de Miami-Dade, por ejemplo, más del 65% de la población es hispana, y en algunos barrios, como Hialeah, ese porcentaje se acerca al 95%. La influencia es total, desde la radio y la televisión hasta la política, la gastronomía, la educación y el comercio. En medios, Florida es sede de importantes cadenas de habla hispana como Univisión y Telemundo, que emiten contenidos a nivel nacional desde Miami. Además,
Periódicos como el Nuevo Herald tienen miles de lectores diarios. Culturalmente, Florida late al ritmo latino. Festivales de salsa, eventos boricuas, ferias gastronómicas con sabor a arepa, mofongo y arroz con frijoles. En Florida no necesitas traducir, el español es un idioma oficial de la vida diaria. ¿Sabías que Florida es el estado con más puertorriqueños fuera de Puerto Rico? Cerca de 1 millón de personas con ciudadanía estadounidense por nacimiento viven en el estado y fortalecen esta identidad bilingüe. Y no olvidemos la migración venezolana que ha crecido exponencialmente en los últimos años, sobre todo en Orlando y Doral, al punto de que a este último ya lo llaman Doralzuela. Aunque Florida no tiene frontera terrestre con ningún país latinoamericano, es una verdadera puerta de entrada al mundo hispano desde el Caribe. Y eso la convierte en un eje estratégico, cultural, económico y demográfico. Pero lo que viene ahora te va a sorprender, porque el estado que ocupa el lugar número 5 no está en la frontera con México ni en el Caribe. Es conocido por sus casinos y su desierto, pero en sus calles el español suena cada vez más fuerte. ¿Te imaginas cuál es? Te lo revelamos enseguida. Puesto número 5, Nevada. Cuando pensamos en Nevada, lo primero que nos viene a la mente son los casinos de Las Vegas, el brillo de los hoteles y las luces de neón. Pero lo que muchos no saben es que Nevada también es uno de los estados donde más se habla español en todo Estados Unidos. Con cerca de 590,000 personas que hablan español en casa, lo que representa un 17.76% de su población, Nevada ocupa el 5º lugar en esta lista. ¿Cómo logró el español ocupar un lugar tan importante en este estado del oeste? La respuesta está en el crecimiento explosivo de las últimas décadas. A partir de los años 90, Nevada vivió un boom poblacional y económico, atrayendo trabajadores de todas partes del país y del mundo. Muchos de ellos eran latinos que llegaron buscando empleo en sectores como la construcción, la hotelería, la limpieza y el turismo. Las Vegas se convirtió en un imán de oportunidades y con ella, su comunidad hispana creció rápidamente. Hoy, los hispanos representan alrededor del 30% de la población total del estado, y el español se ha convertido en una herramienta cotidiana de trabajo y vida social. No solo se habla español en los hogares, también lo escuchas en los supermercados, en las estaciones de radio, en restaurantes y hasta en los shows turísticos. Las emisoras como La Buena 101.9 o La Campesina 96.7 transmiten música regional mexicana, bachata, salsa y noticias locales en español. Además, existen centros comunitarios bilingües, organizaciones que apoyan a migrantes y clases de inglés con instructores que también hablan español. Y por supuesto, la cultura latina también brilla en Nevada. Cada año se celebran desfiles del 5 de mayo, ferias gastronómicas, eventos deportivos con locutores en español y noches temáticas latinas en clubes y casinos. ¿Sabías que Las Vegas tiene uno de los crecimientos más rápidos de población hispana en todo el país? En solo 20 años, la comunidad latina se duplicó y se espera que siga creciendo en los próximos años, consolidando aún más al español como uno de los idiomas principales del estado. Lo más interesante es que este fenómeno no se limita solo a Las Vegas. Ciudades como Reno, North Las Vegas y Henderson también han visto aumentos significativos de hispanohablantes. Y con ello, una expansión cultural que ya es imposible de ignorar. Pero aquí viene un interesante giro, porque el estado número 6 de esta lista, aunque también se encuentra en el suroeste, tiene una historia muy distinta. Un pasado colonial, una identidad bilingüe profunda y una relación muy cercana con el estado número 3, Nuevo México. ¿Adivinas de cuál estado hablamos? Te lo cuento ahora mismo. Puesto número 6, Arizona. Arizona ocupa el 6º lugar en el ranking de estados con más personas que hablan español en casa, con un 17.9%, a aproximadamente 1.300.000 personas. Aunque no está en la frontera más conocida, este estado tiene un fuerte legado colonial español, características culturales únicas y una comunidad hispana que ha crecido de forma impresionante. La historia lingüística de Arizona se remonta al mismo virreinato de Nueva España, igual que California y Nuevo México. En el siglo XVII, misioneros y colonos ya hablaban español aquí, dejando huella en nombres como Tucson, que deriva de Coxon, en idioma O'odham, pero que luego se adaptó a la fonética española. A diferencia de otros estados,
Aquí el español se ha mezclado intensamente con el inglés y los idiomas indígenas, creando un español marcado por préstamos léxicos y entonaciones únicas. En ciudades como Phoenix, casi 30,6% de la población habla español en casa. Esto refleja una comunidad vibrante, padres latinoamericanos hablando español con sus hijos en casa y con escuelas, servicios y medios adaptados. Hay un entorno mediático consolidado, estaciones de radio que reproducen música regional mexicana y noticias en español como Radio Tejano, además de que existen servicios bilingües, centros comunitarios y programas educativos donde el español es clave para atender a la población. En el ámbito escolar, los distritos están desarrollando programas bilingües y de inglés como segundo idioma diseñados en español, especialmente en condados como Maricopa y Pima. Desde 2010, la comunidad hispana de Arizona ha crecido un 25%, casi el doble del crecimiento poblacional general del estado. Hoy, representan alrededor del 31,6% de la población hispana total en el estado, según datos del censo. Incluso en áreas rurales y suburbanas, hay comunidades donde el español es el idioma predominante. En condados fronterizos como Cochise y Santa Cruz, la mayoría de las familias hablan español en el hogar. Este fenómeno muestra que el español en Arizona no es solo una herencia histórica, es una lengua activa, cotidiana y necesaria para la vida urbana y rural. A diferencia de Nevada, donde el español creció por razones laborales y turísticas, Arizona lo llevó siempre en su identidad. Es una parte del estado que une historia, lengua, cultura, escuela y política. Un crisol hispano activo. Pero el viaje continúa hacia el noreste. En New Jersey, el español se enriquece con la diversidad de orígenes, mexicanos, dominicanos, puertorriqueños y más. Lo que verás ahí te mostrará otro matiz de cómo se vive este idioma en Estados Unidos. Puesto número 7, New Jersey. New Jersey suele ser el otro estado al lado de Nueva York, pero en términos de presencia hispana es todo un protagonista. Con 1.480.000 personas hablando español en casa, representa el 15,4% de su población total. Aunque no le ganan a Texas o California en volumen, cuando ves el porcentaje, aquí el español resuena fuerte y claro. Lo que hace a New Jersey único es su diversidad regional. Los barrios como Newark y Patterson, hogar de la mayor comunidad peruana fuera de Perú, son ejemplos palpables. En Hudson County, ciudades como Union City y West New York presentan barrios donde el español es la lengua dominante. Union City llega al 84,7% hispano y West New York al 78%. La comunidad latina aquí está integrada por mexicanos, puertorriqueños, dominicanos, cubanos, colombianos, peruanos y más. Eso se refleja en medios como El Especial, radio local y eventos culturales. Gives Parades y festivales resaltan cada cultura. En Union City hay festivales puertorriqueños y cubanos. Aquí incluso a veces se le llama Little Havana on the Hudson. ¿Sabías que New Jersey es uno de los estados con más recursos públicos en español? Gobiernos estatales y locales ofrecen servicios bilingües en salud, educación y transporte, reconociendo la fuerte demanda hispana. En el municipio de Trenton, la capital estatal, los hispanos representan ya el 45% de la población. No es solo una minoría, en muchos lugares el español es la norma, no la excepción. New Jersey es uno de los estados más densamente poblados y diversos de Estados Unidos, con un índice de diversidad de más del 60%. Y en esa diversidad, el mundo hispano juega un papel central, desde la costa atlántica hasta los suburbios centrales. Pero no paramos aquí, porque ahora pasaremos a otro gigante. New York, el estado número 8, combina la escala urbana del noreste con una comunidad hispana que rivaliza con la de cualquier ciudad latinoamericana. ¿Preparado para descubrir cómo suena el español en la Gran Manzana? ¡Vamos allá! Puesto número 8, New York. Nueva York es, sin duda, uno de los epicentros globales y también un gigante del español en Estados Unidos. En el estado de Nueva York viven alrededor de 2,7 millones de personas que hablan español, lo que equivale al 14,7% de la población. En la ciudad de Nueva York, esa cifra es aún más impactante. Cerca del 29% de sus 8,8 millones de habitantes son hispanos, lo que equivale a unos 2,5 millones de personas. En barrios como el Bronx,
Washington Heights y Jackson Heights, el español no es una opción, es parte de la identidad cotidiana. El Bronx alberga más de 1.477.000 latinos, y en Queens comunidades dominicanas, puertorriqueñas y mexicanas superan el 27%. El español aquí no se limita al hogar, se escucha en los comercios, en el transporte público y en las calles. Desde pequeños cafés hasta grandes cadenas, muchos operan exclusivamente en español. La presencia mediática es enorme. Periódicos, radios, estaciones de TV locales y podcasts informativos en español atienden a millones de oyentes y lectores. Incluso en política, se habla español. Campañas, mítines y servicios municipales se dirigen a una comunidad bilingüe y diversa. La comunidad latina en Nueva York es increíblemente diversa. Los dominicanos representan un 28.8% de la población latina de la ciudad. Los puertorriqueños un 27.6%, los mexicanos un 13.2%, seguidos de sudamericanos y centroamericanos. Esta mezcla se refleja en celebraciones culturales, gastronomía, música y arte urbano. ¿Sabías que Nueva York tiene la mayor comunidad latina del país, fuera de California y Texas? En sus 5 boroughs viven más de 2.5 millones de hispanos. A nivel estatal, 14,7% de los neoyorquinos hablan español, una posición fuerte en comparación con estados como Illinois, 13%, o Rhode Island, 12%. Pero la historia del español en Estados Unidos no termina aquí. En el estado número 9, Illinois, veremos cómo una pujante comunidad mexico-centroamericana convierte a Chicago y sus alrededores en un nuevo centro hispanohablante en el corazón del Medio Oeste. ¿Te imaginas cómo suena el español lejos de la costa? Vamos a verlo. Puesto número 9, Illinois. Llegamos al corazón del Medio Oeste. Illinois, un estado que no estaba en la frontera ni tiene conexión obvia con el mundo hispano, pero que habla español fuerte y claro. Con un 13.07% de la población hablando español en casa, equivalente a unos 1.67 millones de personas, ocupa el 6º lugar en porcentaje y 9º en número total. La mayor parte de este crecimiento se concentra en el área de Chicago y sus alrededores. En la propia Chicago, casi el 30% de la población es hispana, alrededor de 800,000 personas, y más del 70% de la comunidad latina afirma tener orígenes mexicanos. Barrios como Pilsen, Little Village y Humboldt Park no solo son centros culturales vibrantes, sino también ejemplos claros de comunidades donde el español es dominante. En áreas como Cicero, una ciudad colindante con Chicago, más del 89% de los residentes son hispanos. Y no solo es Chicago, suburbios como Aurora, Elgin, Waukegan y Kane County muestran una explosión de comunidades hispanas, con presencia significativa en escuelas, negocios y cultura local. La presencia del español se expresa en los negocios, cadenas de taquerías, mercados latinos en cada barrio, radios e incluso estaciones locales dedicadas al público hispano. No es raro escuchar anuncios y conversaciones enteramente en español en el transporte público, los supermercados o las escuelas. Además, la comunidad hispana en Illinois es más joven que el promedio del estado, mediana de 30.7 años versus 38 años, y tiene una alta tasa de crecimiento. Entre 2010 y 2020, los hispanos fueron el segundo grupo étnico de más rápido crecimiento en Illinois, mientras la población total se mantenía estable o declinaba. Escuelas, organizaciones comunitarias y autoridades locales han respondido con clubes hispanos, apoyo bilingüe en hospitales y campañas políticas dirigidas al electorado latino. El español ahora es fundamental para participar en la vida social, económica y cívica del estado. ¿Sabías que más de la cuarta parte del área metropolitana de Chicago es de origen hispano? Y que la mayoría es de origen mexicano, más del 70% del total hispano. Chicago alberga la mayor población mexicana fuera de Estados Unidos. Pero esto no acaba aquí. El estado número 10 te sorprenderá. Es pequeño en territorio, pero gigante en poder hispano, y está ubicado al noreste entre los grandes del país. ¿Adivinas cuál es? Te lo revelamos enseguida. Puesto número 10, Rhode Island. Rhode Island es discreto en tamaño, pero no en presencia hispana. Alrededor del 12,12% de su población habla español en casa, es decir,
Unas 182,000 personas viven en un estado pequeño que suena en español. Esto ubica a Rhode Island como el estado número 10 en nuestra lista. Y su caso es una muestra de cómo el español crece incluso en lugares inesperados. El corazón de la comunidad hispana se encuentra en Providence, donde los inmigrantes dominicanos son mayoría entre los hispanoparlantes. Pero también hay presencia puertorriqueña, mexicana, colombiana y guatemalteca. En zonas céntricas, las escuelas tienen programas bilingües y más del 30% de los alumnos tiene como lengua materna el español. Eso se refleja en carteles bilingües y presencia del idioma en todas las instituciones públicas. ¿Sabías que Providence tiene más restaurantes dominicanos por habitante que Santo Domingo? Aquí se celebra con orgullo la comida, la música y las tradiciones caribeñas. Y en los negocios, el español deja de ser una opción para ser una herramienta de supervivencia y éxito. La ciudad celebra ferias latinas, conciertos y festivales que promueven música tropical y folclórica. Muchos eventos comunitarios y religiosos se dan en español, manteniendo viva la identidad cultural. Las escuelas, hospitales y oficinas estatales ya ofrecen servicios en español. Esto no es una novedad. Rhode Island reconoce la diversidad como parte de su identidad y cada vez más el idioma se convierte en puente, no en barrera lingüística. En 1990, solo un 3% de los habitantes de Rhode Island hablaba español. Hoy esa cifra es más de 4 veces mayor, una transformación cultural en apenas 3 décadas. Rhode Island demuestra que no necesita ser grande para tener una comunidad hispana fuerte. Gran parte del noreste ya es multilingüe. Rhode, Connecticut, Massachusetts. Hemos llegado al final de nuestro recorrido. Estos son los 10 estados de Estados Unidos donde el español se habla más fuerte en 2025. Desde gigantes como California y Texas hasta Nuevo México con su casi 50% hispanohablante, pasando por la energía caribeña en Florida, el crecimiento corporativo en Nevada y Arizona, la diversidad en New Jersey, la cultura urbana en New York y Illinois y la dinámica comunidad de Rhode Island. Cada región cuenta una historia distinta, oleadas migratorias, legado colonial, comunidades indígenas y dinámicas económicas únicas. ¿Te acuerdas del gancho del principio sobre la conexión entre California y Nuevo México? Ambos comparten ese pasado colonial español, desde misiones y nombres de ciudades hasta vínculos culturales que aún se mantienen vivos. Dime en los comentarios, ¿en qué estado te gustaría vivir y escuchar más español? Dale like si aprendiste algo nuevo, suscríbete para no perderte futuros vídeos y activa la campanita. Próximo episodio, los estados más racistas en Estados Unidos, será revelador.